Przed mną znajduje się HTC U24 Pro, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz dodać hasło w menedżerze haseł Google. Zacznij od otwarcia ustawień i przewinięcia do haseł i kont. Następnie kliknij w ten ząbek obok Google i dotknij menedżera haseł Google. Następnie wybierz jedno ze swoich haseł, które chcesz edytować. Wprowadź swój kod blokady ekranu. Kliknij przycisk Edytuj tutaj i zmień, co tylko chcesz. Kiedy skończysz, kliknij Zapisz w prawym górnym rogu. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, skomentować i subskrybować. Cześć!